צפת, למירון. מקובלים, צפת, מירון. איך געדענק, איך געדענק אז ער פלעגט קומען אין כפר חבד. ווען ער געווארן פרעזידענט האט דער רבי אים געגעבן א פארברענגען אז כל אלה לבדלה מוחל על כל עוונותיו. האסט? איז איז ס'איז ממש די סאטמאר נטורי קרתא געשטורעמט וועגן דעם איבערן קאפ. און זענען געקומען און געשיקט א משלחת פון התאחדות הרבנים צום רבין. איין איינציגע מאל וואס איז פאסירט. ס'איז געווען כמה חילוקי דעות, ווייסט דאך די יואליש געשריבן נשתכחה תורת הבעל שם טוב מיט די גאנצע מעשה. דאס דאס נישט געזאגט, ניין אבער זיי זענען קיינמאל נישט געקומען. און דער רבי גערעדט אנטקעגן דעם דא, בא מים עד נפש. אלה לבדלה, מוחל על כל עוונותיו, וואס איז דער? זאגט זיך די גאנצע, זיי האבן געזאגט דעם רבין, די גאנצע וועלט, די האול ווארלד איז שטורם, די האול שטורם גאוינג אן, די האול ווארלד דעטס סאטש ווארדס, כל עוונותיו. סאו דער רבי טעלס דעם, וואס זאל איך טון? ס'איז א שטורם, מען שטורמט וועגן ירושלמי? ס'איז ירושלמי, וואס וואט שוד איי דו? דעטס וואט דער רבי ענסערד אים, שטורמט ירושלמי. דער רבי דידנט, דער רבי דידנט, ענד פארברענגען, סאו דער רבי, דער רבי ספאוק אבאוט איט, ענד דער רבי סעד דער ווער כמה וכמה עניינים דעט דעט הי אקאמפלישד דעט פיפל דאנט איווען נאו ביפאר איט ביקאמס א פראבלעם, דעם גייט אויף גאנצע דעמאנסטרעישאנס ניתוחי מתים מיט גיוס בנות, דעטס מ'איז מקדים פני הרעה, שודנט ביקאם, יו סלייס איט רייט פרום די ביגינינג, נאטינג שוד העפען. ס'איז געווען א מעשה, יאסל שומאכער'ס פעטער אויכעט, שטראקס, הי גאט אים אוט שלום שלום. עכטע מעשה, ס'איז געווען א מעשה אין ארץ ישראל געווען, מ'האט געכאפט, מ'האט געכאפט צוויי ליטווישע בחורים, ס'איז א גאנצע מעשה, נישט, נישט עפעס א גאנצע מעשה, זיי האבן פארברענט עפעס א געוויסע סטאר, און א מעשה, מ'איז אריינגעלייגט און די גאנצע, און די גאנצע ארץ ישראל איז געווען אנטקעגן די גאנצע זאך, ער האט געזאגט, ער דער נשיא, און ער האט געזאגט אז ער וויל געבן חנינה ארויסגיין, האט מען געזאגט, עד כאן, דאס קענסטו נישט טון, דאס קענסטו נישט טון, האט ער געזאגט, אויב איך קען דאס נישט טון, גיי איך זיצן מיט זיי. יעמאלט, יעמאלט האט מען געזאגט, דאס איז שטראקס געווען טאקע. נישט, דאס איז שטראקס געווען נאך פארדעם, אבער מיט די צוויי בחורים, נאר ווייל יענע זענען געווען ליטווישע בחורים, און יעמאלט ווען זיי, ווען ער האט דאס געזאגט און מ'האט זיי טאקע ארויסגענומען, האבן אלע געזאגט אז דער לובאוויטשער רבי איז, ווייסט מיט וועמען ער האט צו טון. יעמאלט האבן זיי אלע, די אלע מתנגדים געשריבן וועגן דעם. וואט? וואס האבן זיי פארברענט? אה, איך האב געזאגט, דאס איז דיר אינטערעסאנט צו זען. Mr. Zaz said he'll, he'll go, he'll sit Yom Kippur in jail and let the בחור out, let, let Strokes out. That's what he said the same, די זעלבע זאך האט ער געזאגט צו יענע צוויי בחורים. אבער יעצט איז נתקבל געווארן דער רבי האט אים געבעטן צו צו מאכן חנינה פון נאך א נאך א מענטש און ער האט נישט געטאן. דריי וואכן צוריק. מענטשן זוכן די קאפ איז האלף עמפטי, לעטס טאלק אבאוט א קאפ האלף פול, וואס האט ער געטון? דער רמב"ם זאגט אז מ'טאר נישט זוכן מחטט זיין יענעמ'ס עוונות, ער פלעגט קומען אין כפר חב"ד, געדענקסט פון אייגענע עוונות. ער האט געזעסן פארברענגען כפר חב"ד. ער האט געזעצן, געקומען אין כפר חב"ד, ער האט געזעצן אלס כאחד העם, ער האט גארנישט, אזוי ווי ממש אזוי. ער זיצט לעבן מיט זאב'ן און מיט נחום גאלדשמידט, מיטן רב פון כפר חב"ד. יא. איך האב א פיקטשער מיין זיידע מיט אים זיין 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 צווישן בחורים לערנען מיין זיידע שטייט מיט אים אין דער האנט אזא געשמאקע פיקטשער ווען צו שווער זיידע האלט זיך אזוי גוט ער ווייסט ער געדענקט אים נאך פון אמאל. יא יא. ער געפילט אז אין גלות, פארשטייסט? ער געפילט אין גלות, אבער דער רבי האט אים אויסגענוצט זייער שטארק. אוי יא. דו זעסט ווי ער האט, זיי האבן זיך ליב, ס'איז אינטערעסאנט. און דער רבי האט אים ליב געהאט, געהאלטן די האנט זיינע, געדענקסט? זיך געקושט מיט אים, נו. באט עס זעמל המלאכה, די אלע זאכן האט גוט. דערמאנסט זיין טאטן, ס'איז טאקע א מעשה, דערמאנסט זיך וועגן פרשת חיי שרה. The story told that uh, the Arizal, I think Reb Peretz Mochkin told the story. He said that.